Pa nos komo adikto kambia, nos tin ku kambia, nos kuminsá traha riba nos mes. Nos por buska Dios tur dia kon nos kier, pero e Dios no ta kambia bo. Bo tin ku duna di bo parti pa Dios por traha den bo bida. Anto e m'a ripará e kambio den e último dos lunanan aki grandi pasobra m'a traha duru riba dje. I m'a risibí trankilidat ta promé kos, pas ta di dos kos ku m'a haya den mi bida, di tres kos ta e e apoyo ku m'a haya di mi stafnan kidennan ku nan mes ta bisa mi, David b'a kambia. E danki na mi direktora Bianca tambe ku a trata di tur manera pa mi por keda den sentro pa nan no mi no wòrdu saká, pero e m'a duna hopi di mi parti pasobra ku mi ta bo pensa riba e bida ku mi ta tin afó. Loke mi ta trahando ta tur loke ku nan ta tira afó. Simplemente mi ta kumpra lijm ku fèrf so ku e glass coat. Pero tur loke tin ki riba ta karton, paki sigaria, kaha di kolgate, kaha di habon, kaha di cornflakes, sako di Cheetos, voil di paki sigaria, pal di saté. Tur mi outonan ku m'a traha no ta kopiá. Fe buki, tur loke m'a traha ta via mi kabes. Ke men mi mes ta hasi mi fantasia i e ta hasi mi hopi felis mi ora mi bai riba dje. Pasobra ora mi sinta na e mesa mi ya mi ta keda dos tres ora largu mi ta dediká mi tempu riba mi outonan. E biaha ku mi ta kidena mas traha riba mi mes, siña konosé mi mes pa mi por sigui bai mas dilanti. Pero antes, ya, mi ta tuma un desishon pa tum'é. Ora ki mi ta analis'é, mas pasienshi. Aki den bo mes, bo tin un programa, pero aparte mi ta yena mi tempu. Ke men, mi tin mi Bijbel studie, mi ta tuma apart. Pero wak un gai ta schuur un pida koral, anto mi a wak i mi tambe a hasié. E di nan mi a kuminsá haña idea pa, no, mi ta bai traha mas kos di dje, ke men traha kadena, noem maar op. Arte. Pero kita pasa mi ta kohe koral anto mi ta analis'é no, ke mi ta sinta wak kiko mi por saka afó. Tuma mi parisi mas si kiko mi por saka afó. Por ehempel wak un anker mi a traha atras, tuma mi por lo menos un luna mi a trah'é. Pero ta koralnan ku mi ta gana manera mas mi ta haña nan den kosta ku ta bini aden. Anto el a inspirá mi no. Mi kuminsá, manera mi fellow member a papia menshoná hopi di kos di droga, pero nos tin ku wak tambe ku alkohòl tambe ta un droga. So mi kuminsá mester papia di alkohòl. Hopi di nos ta neglishá alkohòl. Hopi hende ta wak e chòl riba kaya i sa no, esei ta un drogadikto. Pero bo tambe tin problema, alkohòl tambe ta un droga. Den sentido hopi biaha bo ta nenga kisas bo propio yu di duna esempel komo un pastechi, pero bo ta wak e florin pa bo komo ròm. Dus alkohòl tambe ta un droga. Hopi di nos ta tuma e reservashon. Gasta nos plaka ku na inesesariamente. Si bo hasi bon uso di bo sèn, òf gosa sanamente.